chinachoona chamtengo ofunikira kuti tikumane nanu kuti mwina kapena mukudziwa china chilichonse chimene mungathe kutifotokozera kuti situation inali bwanji, mene ankanyamuka ananyamuka bwanji, kapena pali zina zimene iwo analankhula zimene munaziona kuti mukhoza kuyera pa umboni podziwa kuti inuyo munali nawo very close. Ndeti mafuna muthandize ni information ine ilonse imene ingathe kutithandizira pakafukufuku wa ndege imeneyi. Nde tikupasani mpata kuti mutifotokozere mbali yanu, koma musanafotokoze mbali yanu tapempha parliament kuti akulumbiriseni. Parliament mutapereka oath. I, Epines Kadunga Kanyemba, do solemnly swear by the Almighty God that the evidence I shall give the evidence that I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Mrs. Epines Kanyemba, kalano masoka kuti mutifotokozere chimene mukudziwa pepani kuti mwina atikhala tikubwerera mbuyo kumakukumbusani zinthu zoti nzakale, zinthu zina ndizopweteka kuti tizikumbusana pa nyengo ineyo koma zitithandizira ife mukafukufuku wathu. Nde mungotimvetsetsa koma mukhalo masoka kuti mufotokoze sinudziwa munabweresa ripoti yanu imene tayiona apa kuti kapena mufuna mungofotokoza kapena muwerenge zonse zitengera inoyo. Ziko mukwambira chair ndithafotokoza osaonera pa ndikuzidziwa bezwi zitatu zikhale choncho. choyambirira ndithafotokoza kuti tsiku la pa 10 pamene kumacha panali woti wagona ndi programu yoti akupita nawo ku Nkhatabe kumaliro ndi bwana Aleti Chilima, and mawa kunacha ngati masiku onse ndithu kuti akukonzeka zo ulendo wawo uchi. Atakonzeka ulendo wawo ndimene amatitsanzika, that was around to 6 kuti apapa ndikunyamuka tipita kaye kumasi asisikoloko ndi bwana tikakachoka kumeneko ndi pamene tukapita ulendo wa ku Nkhatabe kumaliro Leti Kasambala ndimene amanyamuka pa nyumba kumapita ulendo wawo. Ndiye kutengera kuti iwo aja akamayenda sifo yoti amakhala kuti ali pafupi kwambiri ndi bwana ali pa ntchito, sipanali communication inali yonse ndineyo. And ngati achoka choncho iwo akakhala kuti mwina mwambo amene anayendera uja watha ali pamalo poti titha kuyankhulana amathawa ndipanga update pa zinthu zina kaya ulendo akubwererako kaya kupitirira mwina ulendo wina poti pena zimatheka kuti akayenda choncho akumana ndi program ina koyenda konko. Koma kutengera tsiku ilili atachoka pa khomo ndikuti panalibe communication inali yonse kufikira kuti ineyo tsiku limenelo ndinali pa khomo ndimagwira ntchito ndithu, koma tsiku limenelo ndikugwira ntchito ngati nesi. Tsiku limenelo ndinali off duty ndinali pa khomo kugwira ntchito zanga za pa khomo. Around chama 10 chama 11 ndimene ndinali free kuti ndionere program ya kumaliro because akayenda ndimatha kumaonako ndithu program imene ayendera ija. Ndinakhala ndithu pa TV kumaonera mwambo wa maliro akasambala.
koma chimene ndimadabwa ndiyoti pa function baja amatchula ndithu kuti amapanga recognize late VP komano anthu onse ndimaonapo ndeni nali wodabwitsira kuti zikukhala bwanji komano ndimangoganiza kuti amwina ulendo alipereka poti anthu aja amakhala ndi right program na ulendo alipereka kapena pachina yachitika koma because sitimatha kumalumikizana kayenda chonchija ndimadzoza kuti akapeza mpata andiyimbira ndiye ndinapitiza omaonera ndithu program ija kufikira kuti mwambo wa maliro uja unatha komabe mmamutu mwanga munali maganizo ambiri kuti chikuchitika ndi chani and nthawi imeneyi ndikuti 2 weeks before anali kuti phone yawo smartphone inali kuti inabedwa ndikuti amayuza ka keypad kakang'ono nde irotsadi kuti mwina anakhala ali pa WhatsApp bweze mwina ntalimba text komano fo inali yoti mafunika ndiyimbe kutengera ndi situation nakanika kuti ndayimbire nde ndinadikirabe kuti mwina ndiyankhula ndimene ndinakhala kufikira kumasana panalibe communication nali yonse kufikira kumadzulo around 4 mmene ineyo ndinayesera kuimba phone nambala yawo ya 08 inayitana phone yo komano panalibe response ndinadzayimbaso kachiwiri phone jasina imbeso ndimene ndinadzoza I think china yake sichili bwino ndinadzamuimbira Flores ndi dokotalaso naye pa timu yawo ya office wawo namfuza kuti kodi wayankhulana ndi anthu amene apita ku ulendo ku maliro anandizoti palibepo communication neli yonse basi ndanandizoti anga if anything office ikuyankhula ingodikirira kaya basi ndimene ndinakhala kudikirira panalibe communication neli yonse kufikira chamma 5 ndimene ndinadzala ndirakoya anzawo ena kundifuza kuti male mwana amuna anu kuti anaenda nawo pa ujeni pa ulendo wakukhatabe ndinana kuti nde ati mwanda wa information yali yonse ku office ndinana kuti ayi nde ndipamene anayidula phone ija kena kano nditakhala ndipamene ndinakhala ngati ampa kuti anandikhala ndidzidzimusa ndinatenga phone yanga kupita pa Facebook pamene ndimakapeza ma message oti ndege yaso kena kano ndimene ndinamva zoti ndege yasowa ndimene namba ulendera mafoni wa chibale kundifuza kuti ndili kuti kondiyana nana kuti ndili kunyumba wala ndira communication yali yonse ku office nana kuti ayi ndipamene no kunabwera ng'ono wangayo ndi brother wanga anazandidikirira kunyumba chifukwa nthawi imeneyo nayo kuti zinthu zamba kuyenda ma social media nalo balalika kuti kuchitika ndi chani moti tukumene jali waine sindinagona nali pampando ndimayembeza kuti mwina ndimva china chake kufikira nkati mwa usiku mmene ndimamva kuti searching ya imitsi fikira mawa amene kumacha ndimangomvetsera kuti ati foma ya HE ati ali ndi mawu oti ayankhule ku dziko nalo ayembekezera kuti mwina ndimva kuti ndege mwina yatera kuna kwake ndipamene tinadikirabe kufikira mmalanchawa pamene akatati ayankhula 12 koloko nthawi ija inapi zoti inapitirira
former president anayankhula kuti ndege yapezeka komano palibe amene wapulumuka. Talengeza basi no pamene ndinadziwa zoti ndege yapezeka koma amuna anga kulibeko ndimene no ndinamba malandira mafoni kucheka ku office kuti ngati ma details awo kuti kuti anabadwa chaka chanji kumadziko ndikuti mpingo wawo ndi chani. Tsiku limene tinakhala kufikira pa 12 ndimene kunali mwambo wa maliro ku nyumba kwathu, koma tinawuzidwa kuti pamene tikupita kumudzi thupi siliyenda nalo limodzi chifukwa sili mukondishoni yabwino, ndikuti tsiku lokayika maliro ndimene thupi libwere. Nde pa Mzimu wa Dr. Dan Kanyemba wose muntendere. Pepani kwambiri kuti tukubwerera mbuyo menda fotokozera sicholinga chathu, koma ndikhulupirira inunso mufuna mudziwe chilungamo mwina mukhale ndi mayankho. Nde poti mafotokoza mbali yanu mutilole kuti ma members atokufunsani mafunso kuti mwina zina simunafotokoze kuti mutafotokoza, mwina zina sizinamveke bwino kuti mutipase mayankho. Ndi apemphe ma members kuti atokufunsani mafunso. Dedza kasina kena tipita ku Mwanza Central. Chair zomo kwambiri. Boyamba chair mndole kuti ndi peke chipepeso kwa Mai Kanyemba chifukwa cha ifa kutaya kwa ukondeka wanu evani kupepesa kuchokera kwa anthu ochokera kudedza kasina amene akambira chairmo kuti tikhanga tikubweretsanso mabala ena amene anayamba mwina kupola ngati nkotheka kuti angapole pofunsa kuti tidziwe zina malingana ndi mene zinakhalira.
ndimafuna nditapako bwanji kapena nafa ndi chani. Ripoti limene lingati kubanja mnalandira ndi ndani amene analenga nawo gawo pa nkhani ya kafukufuku amene wa autopsy. Chair mwina kuchokera kudetsa kasina ndi imene pamene mutakuyankha kumbali yoti anandimbira ndani anala secretary ya office kwa VP. Kumbali yoona nkhope ngati neyo ndi ana sitinaone olo tingoti ngati maliro atafika ku nyumba palibe amene anaona nkhope, koma ndingoganiza kuti mwina ku identification mwina wachibale wina anaona. Kumbali ya autopsy yo sindikudziwa soti ngati wachibale analiko, koma ine kunalibeko. Mwanza Central. Zikoma kwambiri chair. Ndipepese kwa Mike Nyemba chifukwa cha zimene zidachitika zomvetsa chisoni. Koma chama folo tsiku la ngozi inaitana ndithu. Inaitana. Koma tsiku limene munaona inali yophwanyika kuti singagwire ntchito. Zikoma kwambiri. Chewunzo Zimvayi. Zikoma kwambiri chair potipatsa mwayi anthu akunchewuzo Zimvayi kuti ndiyafusefuso Mike Nyemba poyamba pepani chifukwa chotaya ukondedwa anu. It's just a supplementary pafuso limene afusa onabo Mwanza Central kunena kuti foni munakamba kuti idayitana. Mungofuna ndizo kuti munanena kuti sinali smartphone koma inali ka keypad kamose walero like inali foni ya mtundu wanji.
kanayi kaitero kakang'ono kama kakipati. Zikomo. Velonge Mude, and then Dowa Kasangaza. Zikomo kwambiri chair inenso ndikupepeseni Maika Nyemba kuchokera ku Lilongwe Mude ndi anthu onse aku Lilongwe Mude kuti pepani kwambiri chifukwa cha zovuta zidatichitikira. Ndili mafunso awiri amene akhale ngati ndikungo follow up mu mafunso ena amene afunsidwa kale. Funso loyamba ndi la foni imene idayitanayo imene idaonongekayo. Sindikudziwa ngati foni yo inakalipo panopa, ndipo ngati inakalipo panopa mukhoza kutibweretsera ku secretariat kuti mwina tidzayione. Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri ndi nkhani ya autopsy kapena kuti zotsatira za thupi la malemu. Inuyo munakhalako ndi mpata oona report ya autopsy yo. Mwina ndifunseka choncho kenako funso linalo litsatira limenelo. Zikomo kwambiri. Kafaniko ndikuti anatengana mulamu wanga kupita nako kunyumba kwa malemuko kwa Iseka. Ndese ndilishuwa kuti kodi anakasamala. Kumbali za autopsy sinaoneko chilichonse. Okay, zikomo kwambiri. Ndeuti foni yo panopa sitingathe kuipanga trace kuti ili kuti kwambena mukhoza ukatifufuzira ngati inakalipo mwina zinakakhala bwino tinakayiona foniyo. Zinakatithandizira kwambiri ngati komiti. Koma nkhani ya autopsy yo mwatilongosolera kuti ndinu anesi ndi ogwira ntchito ku chipatala. Mukudziwa china chilichonse ngati report imene idatuluka ndipo amwina ndiyimekayi pamenepopo. Mukudziwa china chilichonse kuti report ya autopsy idatuluka ya malemu? Sindikudziwa chilichonse, ndingoganiza kuti mwina ankolo awo atha kudziwa. Fa mwina ma communications ena amalumizana ndi ankolo awo. Chabwino chair ndimirepo mpo pakadali wanu. Zikomo kwambiri. Dowa Kasangaza. Zikomo kwambiri chair. Poyamba ndi joina zanga kupereka chipepeso ku banja lanu Maika Nyemba chifukwa cha imfa imene inagwa mu nyumba mwanu mu njira ya ngozi. Pepani kwambiri. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba likukhudza benkhani ya foni kuti mmene munayionera inu foniyo maonongekedwe yake. Inali yakuti card sim card ili mkati mo kapena inali yoswekeratu yoti sim card so simadziwa kuti ili pati. Komanso ndimafuna ndidziwe kuti ndi foni yoti mwina ikanatha kuchajidwa kapena ndi foni yoti sikanathanso kuyikidwa mpachaja pomwe. Zoti kasimu kadi nalimo sindikudziwa. Fa joti foni yo inali yoti yaonongeka kwambiri. Ndiyo yoti solo kuchaja sikanachajika. Funso lachiwiri. Anthu ambiri pa tsiku limene la pa 10 June 2024 amene anadutsa mu Chikangawa amanena kuti kunali chifunga kwambiri ku Chikangawa komanso kunali vula mitambo yochuluka. Ndiye ngozi itachitika kunabwera BFU amene anadzafufuza za ngozi imene ija ndipo amanena kuti ndege mmene anafufuzira iwo akuti inali bwinobwino koma ngozi ija inachitika chifukwa cha nyengo mmene amafotokozera iwo. Akuti chimene chinapanga contribute kwambiri ndi nyengo mmene inalili ku Chikangawa. Inuyo mutasinkhasinkha za ngozi imene ija. Inuyo kaya kubanjako maona kuti ngozi imene ija inachitika chifukwa chani? Ineyo monga ndanena kale kuti anandisiya ku nyumba za pa ulendo pawo sindinauzidwe kuchilichonse kuti ka weather ili bwanji ka akumana ndi zotani.
nde ripoti meja itanena kuti kunyengo sinali bwino inene chimene ndinakhulupirire fa ulendo wine kunalibeko nde ndinakhulupirira ndoti nyengo sinali bwino. Chair mafunso anga ndi amenewo zikomo kwambiri. Mulanje North. Zikomo kwambiri Chair. Ineso ndijoine azinzangawa kupereka chipepeso kuchokera ku Mulanje North kwa pakuluza kwa munano mu ngozi imene ichitika ku Chikangawa pepani kwambiri. Ine mafunso anga si ambiri. Yoyamba ndiya nkhani ya foni. Matisimikiza kuti munaimba foni chamma 4 siku limene pa 10 ndipo inaitana koma pamene mazapasidwa foni inalita nyenyeka taphwanyika. Inu simunali odabwa kuona kuti kodi foni imene imaitana ndi imene akupasiyani mafoni ake zikuone kuti yaonongeka nthawi imene foni imabweramo? Ndinalidi wodabwa kuti foni inali mbondisho dimene fa tsiku limene inaitana ndeko mapoti ndimazilumikiza kuti mwina poti pangozi pamachitika zambiri nde nalibe ndi mafunso komano nalibe yankho lenileni fa ine pamalopo panalibe sindidziwa kuti chinachitika ndi chani. Atabwera akafukufuku mbuyomu anakuitanani kuti mukalongosole mbali yanu? Anapita ndankulawo. Ngozi inachitika pa 10 koma mungachisimikizire mnomo kunena kuti kuchokera kusowa kwa ndege mpaka kupezeka kwa ndege mpaka ndithu kuona kuti anthu onse anaimenemo atisiya inu simunauzidwe kuchokera ku office. Inu zonsezi mazionera pa social media mungathe kutisimikizira mnomo kuti panalibe communication iliyonse. Inu zinthu zonsezi zomvesa ikiswani chonchi mnazisatira pa social media mpaka kumva kuti anthu onse atisiya. Mungatisimikizire kuti ndimene zinali choncho? Umbali ya ineyo ndimene zinalili sindikudziwa mwina kufamily ngati mwina amalumikizana ndi munthu ina koma ngati kwa ine sinauzidwe china chilichonse kufikira imfa ija itatsimikizikirira. Zikomo kwambiri. Zomba Tonda. Zikomo kwambiri Chair. Mndoleso Chair nane ndiyambe ndikupepesa mai Kanyemba komanso banja lonse chifukwa cha imfa imene inatigwerayo. Chair, ndimafuna poyamba ndingo fusapo mwina in general fuso ngala fusidwa kale kuti mai Kanyemba mene munaonera foni normally imakhala mamosi aja amakhala ndi kabatiri kakakulube. Mungathe kuganiza kuti mina batiri linali loti mwina kapena lasweka ndi mmene imaonekera? Poti nthawi imene foni inkabwera nali kuti ndinobalalike sinakhale nayo chidwi kuti ndisuzumire kuti ikuoneka bwanji. Anangondionetsa kuti foni ndi yalamu koma kuti ndikhale nayo chidwi kuti ndiyang'ane kuti mkati muli zotani sinakhale nazo chidwi kwambiri zimenezo. Chabwino. Ndimafuna mungotsimikizira panabwera funso la nkhani ya nyengo kuti munamva kuti aku BFU anapereka ripoti kunena kuti mwina chita kukhala kuti chimodzi chapangitsa ngozi ndi nyengo. Mafuna mungotsimikiza kuti mwanena kuti inuyo simukudziwa chifukwa kuti simunali kumeneko
komanso zonse zomwe zimachitika simunaone munangotengera ripotiyo koma simungatsindike kunena kuti ndi nyengo imene inapangitsa ngozi sichoncho ndi choncho zomwe kwambiri mwina chair tithaso kungopempha nawo mwina atatithandizako kuti ankolo amene akutchulidwa aja ndi ndani komanso mwina ngati kungatheke atatigayira mwina through secretariat phone number imene malemuwa amayuza kuyambira kuja tinamvanso kuti phone ya malemu imene amayuza nthawi zonse inabedwa masabata awiri ngozi isanachitike mwina tithaso kufuna kuchita kafukufuku wina chair ndi mwina ndiyambirepo pempha nawo phone number imene amayuza kuti ndikhulupirira kuti phone number imeneyo ndi imenenso amayuza mu phone inabedwa ayo namba lake nali yomwe zomwe kwambiri mwatsimikizaso kuti simulishuwa ngati kubanja kunali amene anakayikira umboni kuti thupi la malemu ndi lomweli koma kumbali yanu simunamvepo kalikonse kuti anakayimira ndi ndani munatero andinatero Chair, I rest my case. Thank you. Doa. Kwambiri chair, supplementary question. Ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino kuti ino mukunena kuti foni imene mukutchula apayi ili ndani weni. mujandanenera kuti amene anapita kukatenga foni anali akubanja kwa malemu mulamu wanga plus ya bambo wa malemu nde foni anangobwera kudzandionetsa atachoka ku 30 kuti foni ndi ipetapezako pakatundu wa malemu tapezako foni and ndinawauza sindingakwanitsa kumasunga foni imeneyo and anabwerera nayo ulendo wawo pita pamene amabwerera kwa Chiseka kumene amakhala apongozi anga ndese ndikudziwa kuti ili manja mwa apongozi anga kapena ali manja mwa mulamu wanga kapena anthu omwe anayi kuisungabe kapena akasa kuisungabe mbali imene fasi ndinafunse kufa ndipaka nthawi ndithu komano sindikudziwa kuti panopa ili ndi ndani koma ndimene zinakhalira nthawi imene fa ineyo sindikanakwanitsa kumayisunga foniyo ndimene zinthu zinali dzina la mulamu wanu amene akusunga foniyo ndi ndani amene anatenga foni nthawi imeneyo ndinda anali Hazwero Kanyemba ndiye mukutsimikiza ku komiti ino kuti pamene mabwera simunapange verify kuti foni ilipo kapena ayi sindinapange verify foni yakutha ngati mmene mukuneneramu kuti inali yoti singathenso kugwiritsidwa ntchito mwina popeza manena kuti munali obalalika ndi imene kaye pomwe Zombasire South. Zikomo kwambiri chairperson ndi perekeso uthenga opepesa kuchokera kwa anthu aku Zomba City South constituency kwa inu Mai Kanyemba komanso banja chifukwa chotaya amuna anu pepani kwambiri cheya amayi walongosola zonse bwinobwino kumabe nimafuna ndingofunsa kufunso limodzi komiti ino inakhazikisidwa ndichofuna choti tithe kuyankha mafunso amene amalawi ambiri ali nawo pa kugwa kwa ndege kumeneko ndiye mafunso amenewo ndi amene ena tikumafunsawa inunso mwina zikhoza kutheka kuti pale malo ena ake simamvesesa bwinobwino kuti chinachitika ndi chani kuti malo amene wakhoza kukhala ati kuti nafeso tikapitiriza ntchito imeneyi tithenso kuyankhirani mafunso amenewo ndengati pali pena pene simamvesesa bwinobwino timafunsa kuti kodi madera amenewo ndi ati ine ndisaname kwanga kumangokhala kulira ndikudandaula kuti ndinaluza munthu
mwanjira imene ija chifukwa anali munthu wabwino oti anali wamphamvu zake anachoka pa khomo ali bwinobwino komanso kuti anandisiyira ana ang'onoang'ono chimene chimakhala chikundiwawa kama kuti ndikakhala ndi funso lina ndinama komano ndimangokhala owawidwa mtima kuona kuti ndinaluza munthu munjira imene ija anafera ntchito munthu uja chimenecho chimene chimakhala chikundipweteka kwambiri koma mawu ena ndilibe. Zikomo kwambiri ndingomaliza ndi zimene sonafusa mwina ndi Adwa Kasangazi kuti ripoti ndiye sade zakasina ripoti ya Commission of Inquiry yapita ija anafusa ngati munaiona ndimafuna ndingomvesesanso kuti munaiona munawerenga ndipo zonse zimene zinali ngati mmene muja inu maziona mutani ngati pena sipanamveke bwinobwino kuti malo amene wakhoza kukhala ati. Chairperson ndimire pamenepo. Ndinaliona ndipo ndinawerenga zimene ndafotokoza kale kuti ine changa kumangukhakulira fa ndinaluza munthu zonse zinali mbeda mmene muzo ndinaziwerenga ndithu koma fa ndilose yoti palibe kuti ingabwezedwenso mwanjira iliyonse chimenecho chimene chimangondipweteka komano kuti nditokha ndifunso lina pano pamawu ndilibe ne kwanga ndikulira basi ndithu ndiche. Lilongwe bude. Zikomo kwambiri chair ineyo si funso kwa amayiwa koma ndipempho limene ndili nalo pa nkhani ya foni iyo. Ndikukhulupirira kuti chair mwina akamadzabwera apolisi amene anasunga mafoniyo ndikukhulupirira kuti mwina anasunga zithunzi za zonse asadapereke kwa olira. Ndeno tidzapempha mwapaderadera apolisi akamadzabwera adzatibweretsere zithunzi zonse za mafonizi kuti tidzazione. Nde mwina I think chimenecho chimene ndimafuna kuti ndichinene ngati ahazwero kanyemba kusunga foniyo tipemphanso kudzera kwa inu chair kuti mwina atibweretsere foniyo tiione. Kunali pempho chabe. Zikomo kwambiri chair. Nathokoza kwambiri. Mangufuna ndidziwe kuti malemu amene anali amunana amayenda nthawi zonse ndi a former vice president pa maulendo onse. Ayi pati muyaoyo pamediwe timu anepo anthu folo ndoti imakhala lost amapanga loteti wina ngati wayenda ndoti next ujeni ulendo winawo amakhala kuti wina akupita ndimene ndimadziwira nde ulendo ngati umene amapita iwo anaenda nda vice president iwo aleti koma nzawo wina anapita pa advance anakwera galimoto enali gulu limene mayena likala ndile akafika kunzuzu chimene ndikudziwa kuti chimene kusenza kuti simunali wodaba kuti sanapite nawo ku North Korea ku South Korea. Sindinali wodabwa fandi madziwa kuti amapangana lotete koma pa ulendo opita ku Nkhatabe anapita okonzeka ngati dokutala kuti zipangizo zonse za dokutala ananyamula ndikumapita kuti akagwira ntchito ya kuchipatala. Anakonzeka motero. Ananyamula chani? Sindikudziwa ananyamula chani chifukwa choti katundu yesa makatenga komweko akafika mu ambulance yawo imene amakhala kuti ayendapo ndimene makhala katundu yese wa ngati za first aid kit zawo amakatenga akafika kumene kuja ku 12 kweli ya 12 koma no sindili sure tipo enda apa ananyamula chani ndi chani. Chabwe no ndamvesesa bali imeneyo ndikhulupirira ma members iso mafusa ena ndena mwawayankha mwina kapena muli ndi mawu omaliza oti mutakulankhula nafe kapena kutifunsa kapena kuyira mundemanga. Mwina kuli ma issues a welfare sitikudziwa kuti ngati zonse zinaenda mwadongosolo zakasamalidwe
mukhoza kutifotokozera ka mapensioni kapena chiyembekezo chanu? pensioni inatuluka chaka chino February, koma kuti ife poti yatuluka ndakuti pana inavuta kwambiri famati funding kulibe uboma, nde kudzera mwa madamu ya Chilima amaimere Chilima anatithandizira kufikira kuti pensioni inatuluka, ngakhale kuti ndalama ina inatsalira konko ati funding kukanalibe ya miyezi 6, komanso nzoti ati malemu anali pa contributor le pensioni sinalandire graduate, sinzoti nalandire pensioni yokha. Kumbali ya fair ngati boma ndikuti mwamboso amaliro uja anayendesa ndi aboma. Kumbali ya Chiliza ana aboma so anapereka ndalama, koma nkhani ya nthawi ya Chilizayo ine sinayimbiridwe kufoni kapena contact ya ku office zonse amalumizana ndi malemu ndi ankola wa malemu, ndimangomvetsedwa kuti boma linatulutsa ndalama ya Chiliza. Moti ine ngati munthu mene ndimakapanga Chiliza cha munanga ndinachita kukongola ndalama kuti ndipange participate pa Chiliza pacha, koma no zonse ankolonda amene akudziwa kuti mapulogalamu anayendetsa motani. Koma chachikulu pa zonsezi ine ndikwanga ndikulira kuti ndimalira kuti ndinaluza munthu amene anali breadwinner ingakhale ku family kwafa amunanga anali oyamba, and makolo awo ndoti ali kumudzi palibepo chilichonse amene boma linachitapo kuti mwina anthu aja welfare yawo izipitirira. Inenso ngati munthu amene nasiyidwa ndi ana, boma lapita lija linayamba kuyankhula zina, linayamba kupereka hope kuti mwina madera ina atha kutithandizira, koma kufikira panopa palibe, kufikira amene anatuluchoka ulamuliro unasintha olonso waja alipo palibe chilichonse chinachitika. Ndimangodandaula ana anga ndang'ono panopa mafezi bonzi ndi ma twins panopa 10 years, kenako ndikanitsikana kati 4 years. Kumbali ya fees ma SKC Foundation ndimene ikundipanga ku support, koma mzambiri bendi kuvutika fa munthu uja ana zaka za ntchito zinazochepa anali wachichepere, senza kuti be moyo wathu naloti tikuyenda abe sitina fikira mene moyo maina kukhalira. And office kwa VP agwira ko 3 years 5 waja anali kwambiri ku mpaka mu Central Hospital. Ndio ndimakhala olira kuona kuti tsogolo la ine ndi ana linaduka. Ndikhulupira mwina palibenso mawu ena? Mawu anga ndi omwewo. Pepani kwambiri wacha zovuta ndi nyengo imene mukudusa. Amene angathe kutonthozani ndi Mulungu basa. Tidziwa muli ndi mafunso ambiri, koma nkhawa yanu ili pakuti munataya mwamuna wanu amene amayimirira kubanja kwanu, amachita zinthu zambiri, nde imakhala nyengo yovuta. Ife tikukumvesesani, komiti yonse tikukumvesesani, tiyesesa mbali yathu kuti timalize ntchito iyi yakafukufuku, koma kukumana kwanu ndife ndi chinthu cha mtengo wapatali. Mwazilimbisa kubwera kuzakumana nafe mene mmabwera mmadziwa kuti ikhala nyengo yowawa kuti tikukumbusana za mbuyo, ndi munalimba mtima, tikuthokozeni munalimba mtima fuka information imene mwatipasa ndiyofunikira. Ambuye akhale nanu, akutsogolereni mu zonse. Ife tichita ntchito yathu kuli ma recommendation amene tichite ena ndi ena, tiruza boma mbali ina imene ngathe kuchita. Tikufunani zabwino zonse, mutakumasuka ndikubwerera kumodzi. Somo kwambiri.